Mi ministerio ta masha masha amplio mes y e tin hopi raakvlak cu e pueblo. Ta pesey unda cu mi bay eigenlijk ta masha hopi reclamo, peticion etcetera tin. Pasobra nos infrastructura a traves di añanan a bay hopi atras. Fe 2013 bin ariba ya e sèn ku tabata ta wòrdu pone disponibel pa infrastruktura ku ta e sèn di ku ta paga bo number di outo tur aña òf dos bes pa aña, esei no ta bini den un fondo manera ántes si e tabata bini ku tabata e fondo di kriminalidat. Anto ku esei E ora ei e tabata bai pa sera buraku di presupuesto di pais. Konsekuensia esei ta fe 2013 bin ariba, eigenlik masha tiki sèn tabata wòrdu invertí den e infrastruktura di pais Kòrsou. Konsekuensia esei ta nos ta mir'ele awor aki ku 80% di tur karetera i infrastruktura, ke mes pa no karetera so, Papia di infrastruktura, mi ta papia kinan di vangrail. Bo ta mira nan kon doblá nan ta, etsetera. Mi ta papia kinan di lus di tráfiko, lusnan di kaya den diferente bario, diferente pagá. Nos ta papia kinan di bòrchinan di nòmber di kaya. Tambe bo ta yega den un bario, bo no ta sa den kua kaya bo ta. Dus infrastruktura ta masha masha amplio mes. Anto ta p'esei nos ora ku Gabinete Pisas dos a drenta, Minister President a duna mi enkargo, e di bou di e kondishon aki mi ta sibu Minister, ku bo reskatá bèk e infrastruktura di nos pais den e próksimo kuater añanan. Para bo, el a bisa den e próksimo kuater añanan, e bisa den un aña. Pasobra enan ta kere ku bo por hasi milager den un aña. Un aña bo no por reskatá infrastruktura di pais. Es mas, ni maske ku nos tin e sèn òf ku nos gana un loto di Miami anto nos haña 500 miyon dòler mes, bo no por bai kibra Nieuwe Haven kompleto, dje nan Schottegatweg tambe, dje nan Gosiweg, dje nan e kaminda di Bandabou, bo no por jam hinter Kòrsou su ekonomia. Ke ni maske ku bo tin esèn, bo no por hasié, bo no por jam ekonomia di e pais. Bo tin ku hasiel paulatinamente. Anto einan ta p'esei bo tin e plan di mas aña ku nos ta Reskatando e infrastruktura di pais kuné, anto mientrastanto nos ta sera e burakunan riba e kayanan ku tin ku keda handle bo ekonomia.